lamsogo haina hai joto ani khajani takhok tei bukhuk sungno phari khai jeng tini haina hai Pentecost ayakiba phola kathar kobol phaimano teiui kaiba Bible verse khnalainai John chapter 14 verse 16 ang aphana sawano haike bo norokno tei khoroksa chubanai rohorano abono kubuini phola bo norok bai tongplainai samung chapter 1 verse 4-5 bo norok bai malai phuro hai hine dagikha norok Jerusalem ni ta kutuldi tamokhe apharana hanai kogromano naisingi tongdi o kokno ang norokno sakhabla John teibaise baptisma rowo norokhe nokha salnoi salthamni ulo phola kathar baise baptisma rojagano samung chapter 1 verse 8 phia phola kathar norokno kobol phaipro norok phan manwano haike Jerusalem Judea bai Samaria ganangei phia haktor paithak jora norok ani bagai kok sawano samung chapter 2 verse 4 Pentecost sal sokpaikha aphoro poito khlainai rok bebakno kwrwngsawo kuthumlaijak aphoro nobar kotor sipsawi kutukma haike nokha phaisingni aro achomsa kutuksaka haike abo boro achogoi tongmani nok gwnangoi kutuk phaikha aphoro borok hojla hai yang piring puroi nukha haike aro tongnai rok joto borokni thani horjlai nangjak borok bebakno phola kathar bai koboljak baikha haike phola sarmatei boini kok bai kok salaikha Rome chapter 15 verse 13 phola kathani phanbai norok kwbangma khatongna teikhe norok kaitor no poito khlaima bai khatong rwnai kaito norokno tongthok rusukthung kha kwchang rusukthung kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chung jotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaithung amen